wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an. Wow, kende yama ko safha hello sappo e joomon e nuskaaje goo haray so tawi no woodi nuskaaje goo kono ɗo ko hello sappo e go'o. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilayh. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadihi wa istanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Yaqulu al-muallif rahimahullah wa huwa sahibu kitabi at-tauhid alladhi huwa Syekhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. O addi o aya ɗo e nder ngal dambugal tawhidi ɗo o wi Allah subhanahu wa ta'ala no daali wa'budullah wa la tusriku bihi shay'a. Allah on daali rewe Allah wota on sirkam mo hay hunde rewemo ɗum ko yamirore farlinde wota on sirkam mo hay hunde ɗum ko haɗere farlinde accugol. O wi mana la tusriku ay utruku shirk, accite shirku, accite kafugol Allah e goɗɗum ko ɗum wiyete shirk. Wa huwa ko woni on shirk taswiyatu ghayri llahi billahi fima huwa min khasaisillah. Wo ko wiyete shirku ko fonnugol Allah e tana makko, ƴetta Allah e ko wona Allah waɗa gootum, e ko tawata ko Allah tun hertori, hunde nde tawata ko Allah bajjo seni ɗon tun hertori, harayno harmi ƴettugol nden ɗum hunde kafidande e mona Allah, ila e tagugol, heɓi e arsikugol, heɓi e katugol, heɓi e moƴƴereji luttuɗi ɗin fof, ƴettugol ko tata ko Allah tun hertori, ƴetta ɗum fonnida ɗum e mona Allah, haray ko ɗum wiyete shirk. O wi say an on ko ɗum ɓeynnata nakira fi siyaqi nahyi. Ko wiyete nakira ko say an on ko nakira, ko ɗum wiyete ko hunde nde tawata no huuɓintina ka lugal arabiya. Ɓe mari ko wiyete nakira, ɓe mari ko wiyete ma'arifa. Nakira on si tawi o ari e siyaqu nahayi, hara ko haɗa wona wolede fimum, say an on ari ɓaawo ɗon, haray woni nakira fi siyaqi nahayi, haray ko yufidul umum, haray himo holli ko fof wi'a, hay hunde ala ko tawata no ittintina. ɗum wiyete an nakira fi siyaqi nahayi yufidul umum. Nakira ka lugal arabiya si ari tawa ko e soggodi haɗugol ari, ma ko e soggodi yamirore ari, haray ɗum ɗon no holli ko yamira kon koko huuɓiti hunde heeraki, ma no holli ko haɗa kon koko huuɓiti hunde kadi heeraki. Koyno woni kon ko huuɓiti ɗo, o wi wa abudullah rewe Allah, wala tusriku bihi, andi ɗon ko haɗore ari ɗon, say an on ko fof wi'a ko hay hunde sewiwo, sembiwo, woɗɗiwo, ɓadiwo, fof muɗum haray ittintinama.
ko wiyete say an on ko fop wiya fanɗi o janɗi o wirni o feeñi o haray say an on no ma naati fop ko ɗum wayete kala ko wiya kon sirku haray ɗum ɗon haɗama woni ko sirku jana woni ko sirku tosoko woni ko sirku feeñuɗo woni ko sirku wiyama fata ummu shirk no hundita ko wiyete kon sirku fop kabirahu wa sagirahu sirku mawɗo on wo sirku tosoko on wo ko sendiɗi kanji ɗiɗi sirku mawɗo on e sirku tosoko on wonaka haɗede on fop no haɗa sirku mawɗo on no haɗa sirku tosoko on no haɗa wiyete sirku kon no haɗa kono ko sendi sirku mawɗo on e sirku tosoko on ko sirku mawɗo on si jommum maayi tuubali ko lutto ka jahannam tefoore hewtatamo few ko luttinteɗo ka yiite sirku mawɗo on yaltinayi oti e nder diina kam few amma sirku tosoko on ɗon si jommum maayidi e muɗum o tuubali haray himo e haajande Allah si Allah no yiɗi yaafomo simo yiɗi o lettamo amma si ko sirku mayɗon o maydi e mum o tuubali on ɗon Allah wi o yaafatako mo few oɗa noon siko sirku tosoko on no wawa Allah yaafomo e moƴƴere makko nden no wawa kadi o lettamo ko ɗum sendi amma ka haɗede kan ɗi fof hiɗi haɗa sirku fof no haɗa kono sirkuji ɗin fotata sirku aro ƴetta sana muuru bako e mayru innanu ko kayru arsikatamo ko kayru katatamo ko kayru wurnatamo ko kayru waɗantamo piiji ɗin fof e sirku ƴettuɗo wano kurundahum sila waɗi ka hondu mum ɗo haray sirku ɓen ɗon ɗiɗo on hina gootu fof ko sirku kono oɗa ko sirku mawɗo oɗa ko sirku tosoɗo no woni noon piiji buy wattaɗi e nder sirku mawɗo on sirku tosoko on no anda no fuɗɗori yiingo ɗum ko sirku suuɗiɗo kono fof ko sirku wiyete kala ko ƴettuɗa fonnuɗa e Allah haray ɗum ɗon waɗama sirku haray karamukojo on feccere deftere nden ko fii sirku o yewtata ko ɓuri ɗurde kon e deftere nden ko ɗum waɗi so jolni o aya haɗuɗo sirku ɗo ka dambugal ngal o fuɗɗori o wi almanal ijmali lil aya mana moftuɗo on wonande aya on mo tata ko mana ñoggaɗo on ka aya o wi ya'muru llahu subhanahu wa ta'ala ibadahu bi ibadatihi wahda Allah on no yamiri jiyaɓe makko ɓe rewgol mo kanko tum la sharika lahu rendidiɗo alanamo bimana o kafidaka hay e hunde wa yanhahum aya on no haɗa ɓe ani shirki gay shirkal ngol Allah walam yahussa naw'an min anwa'il ibada aya on hertinali noone goo e nooneji dewe la du'a an wona du'a'u noddugol kona Allah ma noddidugol Allah e goɗɗum wala salatan wona julde wala gayrihima wona tana ɗiɗo ɗiɗi du'a ko dewal o ferlitantake kona Allah mo noddi kona Allah haray o shirki julde ko dewal mo juulani kona Allah haray o shirki woɓɓe yananay no henna juulanen huddamo on ko sirkul akbar ke ko sirku ɓurɗo mawno ko a juulani seytane kala julde e du'a ferlitantake kona Allah subhanahu wa ta'ala liya ummal amru fiyo huttitu fiyake on jamia anwa'il ibada dendangal noneji dewal ngal la naw'an liya ummal amru jamia anwa'il ibada fiyo hunde nden ko wiyete kon haɗore wonde ɗo nden yo moftu dendaningal noneji dewal ngal Allah rewidatake e kona kanko Allah walam yahussa naw'an min anwa'i shirk
o hertinali kadi none goo e noneji sirku liya umman nahwi jamia anwa'i shirk fiyo haɗere nden moftu dendaningal noneji sirku kala ko wi'a dewal ngal ko Allah tun rewete kala ko wiyete shirku kon no haɗa noneji ɗin fof huɓiti nder ɗo munasabatul aya lil bab ko addi o addu o aya ɗo o waɗamo ka dambugal ɗo yuɓɓodirgol aya on ko dallinora kon kañum e dambugal wonangal yewtede fi mum dewal am o wi annaha btada'at bil amri bit tawhid ngal dambu o aya ɗo o fuɗɗori yamirgol tawhidi o wi wabudullah wotinɗine Allah bi mana rewemo wannahya ani shirki aya on haɗi shirki fa fiha tafsiru tawhid no e nder o aya ɗo yamirgol tawhidi e haɗugol sirku firugol ko wiyete kon tawhidi bi annahu ibadatullahi wahda ko rewgol Allah kanko tum sa rewi Allah kanko tum hara e heɓi tawhidi wa tarku sirki e accugol sirku sa rewi Allah kanko tum a sirkali hara e heɓi tawhidi sa sirkani Allah hara e tawhidi ma on jilli tawhidi ma on haray ndi jilli ndi tuuni ndi wuddi ko ɓe ndi laɓɓine ma yustafadu min al aya o wi gogo on wujubu ifradillahi bil ibada ko waɗɗagol telɗinalngol Allah dewal li anna allaha amara bi dhalika awalan sabu Allah ko ɗum ɗon atti yamirde o wi rewemo wotinɗinemo fawa akadul wajibati ko ɗum ɗon woni ko ɓuri tentinede e waɗɗiɗi ɗin ɗiɗi on tahrimu shirk kala ko Allah harmini kon e junubaji ɗin ko sirku on woni go'o ko sirku on ɓuri hulɓinade ko sirku on woni ko bonnata dewal ngal fuu sirku mawɗo on o bonna e dewal ngal fuu walaw asraku la habita anhum ma kanu yasnaun o yewti fi annabaɓe 17 e nder aya goto ka alquran ɓay o wi wa tilka hujjatuna o sifi ɗon annabaɓe 17 ɓay o lanni ko hombiri aya on o wi walaw asraku la habita anhum ma kanu yasnauna wo ɓeɗo fof si sirkanno Allah honno koɓe golli kon fof Allah bolli si tawi noon ɓeɗo ɗen hewti e on niveau innama si ɓeɗo e yiɗe wongol yiɗɓe Allah ɓeɗo e wongol ɓattinaɓe ka Allah si ɓeɗo fof sirkanno Allah o bonnayno koɓe golli kon fof andi ɗum ɗon haala ka fi luttuɓe sirku on o bonna e dendaningal golleji ɗi sirku mawɗo salisan annajtinaba sirk sartum fi sihhatil ibad woɗɗitagol sirkangol Allah ko ɗum woni sarti sellugol dewal si tawi woniɗen dewal jommum laɓɓinani Allah tawhidi o laɓɓinanimo dewal ngal o yollaali toon sirku wona ka sirku fandare wona ka sirku golle sirku fandare nden ko sirku annuye on haray mo anni ko woni rewde Allah ɗo ko fiyo yimɓe ɓe yi'i ngal dewal ɗo ko sadaka o itti ko julde o waɗi ko goɗɗum e moƴƴereji ɗin o waɗi imo yiɗi yo yimɓe ɓe yi'u ko ɗum woni annuye makko on ko fi yo yi'e si tawina ɗum woni annuye makko on yi'ama na ella kono ko ɗum woni annuye makko on haray ngal dewal ɗum boni ɗum woni sarti ala noon e jaɓede dewal ko taw hala ɓernde wotinden no laaɓani Allah mo anni dewal ngal ko fi Allah waɗiri ɗiɗaɓum ɗum jokkugol wallinɗo dewal ngal no wallirnirte noon ɗum ko nulaaɗo men on sallallahu alayhi wa sallam rewa e taraw makko taraw mo wallini on rewa e on ɗon ɗen andi en fof en jangi arisala no ka muqaddimatu arisala ton ka dambugal wiyetengal babu ma tantiqu bihil alsina wa ta'taqiduhul afida ngal dambugal ɗon ko tawhidi laaɓuɗo pos woni e maggal tawhidi ahlus sunna wal jamaa laaɓuɗo pos o wi nder ton la yakmulu qawlul imani illa bil amal wala qawlun wa amalun illa bi niyya
o watti ɗon wala qawlun wa amalun wa niyatun illa bi muwafaqati sunna ko ɗum o wi ka baaba ma tantiq o wi konngol liman ngol wawata timmude si wona golle ɗen jokko ɗon wigol tum mi gomɗini gollali martata ko amanu wa amilu alquran an fof ko innata ko amanu wa amilu gomɗinɓe golli ɓe gomɗini ɓe golli sa gomɗini tun ka ɓernde a hatti ɗon a juulali a orali a waɗali sariyaji farliɗi maɗi haray limanu ma on sellata la yakmul qawlul imani illa bil amal wala qawlun wa amalun illa bi niyya konngol ngol kadi e kuugal ngal si tawi ɗum ɗon kadi tummodiri ko be annuye laaɓuɗo heɓo fondation on ka golle ko be annuye laaɓuɗo heɓo o wi noon ɗiɗo kadi fof si tummodiri wala qawlun wa amalun wa niyya illa bi muwafaqati sunna ko be hawra e sunna ne laaɗo allah sallallahu alaihi wa sallam taraw mo o seeki on o rewi ɗo o wenni ko ɗo rewete ko be rewa ɗon sina ɗum haray golle ɗen martali konngol ngol tun e ɓaawa kuugal ngal nafata kuugal ngal tun e konngol ngol e ɓaawa annuye laaɓuɗo martata konngol ngol wo kuugal ngal wo annuye laaɓuɗo on wo si rewali e juuɗe addanaɗo on holli yimɓe ɓen ko ɗo rewete haray ɗum ɗon kadi fof ko meere o wi ɗo li anna allaha qarana al amra bil ibada binnahi ani shirk allah takkiliri yamirgol rewgol mo ngol o watti ɗon kisan haɗugol sirku o takkiliri ɗi kanji ɗiɗi o inni wa'budullah wala tusriku bihi shay'a rewe allah nden yamirore ɗon ari tun o watti ɗon a tawan sirkuyi ɗum ɗon koyen ɗum holli komo rewi sirki dewal ngal ko bonnetengal hay nulaɗo on sallallahu alayhi wa sallam allah ko ɗum yettimo la in asrakta la yahbatanna amaluk wala kad uhiya ilayka la in asrakta la yahbatanna amaluk wahaynama e ma awadi si tawi a sirki wallahi ko allah tigi wondi golle ma nen haray boni o wi salisan rabi'an anna sirka haram ko aya on holli ɗo ko sirku on no harmi qaliluhu wa kasiruhu seeɗa mum e buy mum sirku seeɗaji on no harmi sirku ɗuuɗuɗo on no harmi kabirahu wa sahirahu sirku mawɗo on no harmi sirku tosoko on no harmi li anna kalimata say an nakira ko waɗi kalima o konngol wiɗo say an ko nakira arɗo fi siyaqi nahay e soggodi haɗugol fata ummu kulla dalika o moftay kala ko wiyete kon noone sirku on hay hunde ittitaki khamisan annahu la yajuzu an yusraka ma allahi ahadun fi ibadati dagata ko nde sirkante wondude e allah hay e goto e dewal makko ngal la malak wona malaikaji woti takkidirta e allah wona malaikaji woti sirkiranta allah mo rewi malaikaji hara o sirkani allah wala nabiyun wona annabajo mo rewi annabajo hara o sirkani allah wala salihum min al awliya wona moƴƴuɗo goo e waliyaɓe allah ɓen weldiɓe allah moƴƴuɓe hulayɓe mo gomɗini ɓen goto e maɓɓe si woti rewidimo e allah haray o sirkani allah wala sanamu wona sanamuru kadi woti rewata fo mum dagata ko nde sirkirante e allah li anna kalimata say an amma sabuna kawngol wiwgol ngol say an ɗum ko amma koko huuɓiti wa qawluhu qul ta'ala atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tusriku bihi shay'a walli fiiɗo deftere nden o addi o aya ɗo kadi o wi hey ko onon yeeto ɓe on fof are mi jangana on ko joomi mon harminani on kon ko allah harminani on kon are mi yeeto on ko hen o attori wiwgol hen ɗum allah tusriku bihi shay'a o tawan sirkan mo hay hunde o aya ɗa inni wa'budullaha wala tusriku bihi shay'an o aya ɗo kadi inni ta'ala wa atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tusriku bihi shay'an fo shay'an on no arde shay'an on ko nakira fi siyaqi nahay hollugol no huɓiti ko wiyete noneji sirku kon fof
o wi ta'ala ma'nahu halummu are wa aqbilu are. Halummu on ko are kono ko are arande yaccagol hittine aro. Wa aqbilu are fewtite e ko min yewtade on ko ko ɗum woni mana ta'ala are hittine aron atlu aqsusu alaykum wa ukhbirukum mi qissano on mi habra on mi sifano on mi yeeto on mi ɓanginana on ko aqussu alaykum ka ko aqsusu alaykum windi e deftere to aqsusu ka aqussu kay aqsusu on o waɗa fakkul idgham yani aqussu on o waɗi mo idgham fo no seli harrama alharamul mamnu'u min ko wiyete haram ko hunde haɗande ɓattagol kono wiyete harrama ko harmini kon ko wiyete ko harmi ko hunde haɗande ɓattagol wa huwa kon ko wiyete ko harmi ma yuaqabu fa'iluhu koko lettete waɗɗo on wa yusabu tarikuhu yoɓe mbarjari mawdi accuɗo ɗum ɗon on mo acci ko harmi o yoɓete joddi mawdi mo waɗi ko harmi o lettete si wona ara o tuubu wiye laaɓuɗo Allah jaɓanimo si wona ɗum ko letteteɗo mo acci noon ko harmi kon on ɗon heɓay baraji mawɗi ko ɗum wiyete haram. al ayat haka ayaje ɗen hatti ɗon ma'anamu ila akhiril ayati salasi min suratil an'am haka ɗe ayaje tati hatti ɗon e suratul an'ami on min qawlihi qul ta'alaw ila qawlihi fi khitamil ayati salisa dhalikum wassakum bihi la'allakum tattaqun ila ka wi ɗon qul ta'alaw haka ayaje ɗen tati hatti ɗon timmode aya tammo o ko wi kon awa dhalikum wassakum bihi ɗum moɗon ko komi janngani on ɗo ko ɗum awa joomi moɗon wasiyi on la'allakum tattaqun mbela jo on ɓulay Allah aya on moka suratul an'am aya 100 wa 51 ha aya 100 wa 53 ila aya temedere capanɗe joyi e goo ha aya temedere e capanɗe joyi e tati waɗɗon taaliga kañum moƴƴinɗo deftere sarhuɗo deftere nden on o wi wa an ubadata ibni samit radiyallahu anhu qal ka taaligu ley qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama man yubayuni ala haula'i l ayat summa qara'a qul ta'alaw atlu ma harrama rabbukum alaykum hatta khatama al ayati salas faman waffa fa ajruhu ala Allah wa man intakasa shay'an adrakahu Allah biha fid dunya kanat uqubatuhu wa man akhara ila al-akhirah kana amruhu ila Allah in sha'a azaba wa in sha'a ghafara lahu. Wo filama o sahabajo wiyeteɗo Ubarata ibn Samit radiyallahu anhu o wi nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam maaki wo ko hombo bay o toon ko hombo ƴettan tan mi aadi fii timmingol ɗe aayeje ɗo ɗen tati wasuyeji wonɗi toon ɗin hara o teddinayi ɗi o reeno ko wi'a yo reene kon e muɗum ko hombo ƴettan tan mi aadi fii ɗum nulaaɗo lanndi ɗum sahaba ɓen Ubada ko maaki nulaaɗo Allah lanndino ɗum oyni ko hombo e mon ƴettan tan mi aadi bay o ndira e an e hoore hunnugol koni e ɗe aayeje ɗo tati ko hombo on say o jangi qul ta'alaw atlu ma harrama rabbukum alaykum haka ayaji ɗen hatti ɗon ayaji ɗen tati ka hatti ɗon on say o maaki kanko nulaaɗo ɓay o timmini ayaji ɗen tati o wi kala hunnuɗo aadi ndi haray Allah yoɓay mo joddi mawdi joddi ndin ko Allah jogi mo hunniɗe ayaji ɗo tati womo uyti goɗɗum e majje Allah subhanahu wa ta'ala wallimo o heɓɓitanike mo ka aduna ma'ana muɗum o heɓi soñja ka aduna ko tawata ittanaymo junubu ko faggiti kon Allah on heɓɓitoranimo
ko bonni kon e bonnere nden tampingol mo ka aduna ɗo o heɓa jarrabuye ka jawdi makko, ma o heɓa jarrabuye ka wonki makko, ma o heɓa jarrabuye ka ɓeygure makko. Si tawi woni ɗen ɗum ɗon heɓike e makko, haray ɗum woni lette ko heɓayno kon ka lahira o heɓide ka aduna ka. Ko ɗum waɗi goɗɗo heɓay jarrabuye ko soñjatamo ka ɓeygure makko, ma ka jawdi makko, ma ka wonki makko, o jiɓo ko honɗum, hara ko goɗɗum o bonni, Allah noon faalaka marande mo ha ka lahira o itta e makko ka aduna ɗum. Haray sittanamo ɗum ɗon, Allah itti e makko ko o maranano kon ka lahara o ittanama ka aduna ɗo. Womo uyti goɗɗum e ɗi aadiji arɗi e ɗe ayeje ɗo, Allah subhanahu wa ta'ala jaɓɓitoranimo ɗum ɗon, goɗɗum e soñja ka aduna ɗo, haray ko ɗum woni lette makko ɗen ka aduna. Ko heɓayno kon ka lahira haray o heɓi ka aduna ga. Ko ɗum waɗi nulaaɗo no maki Allah seeratano jarribo goɗɗo o heɓanamo soñja ha o tawoya Allah hara ko laaɓuɗo e junubu, hara e hunde o yewtide o yaali ton e junubu, hara fof yewino ka aduna ga. Wo amma noon mo o faala kadi o nennanamo ha ka lahara, o ronka mo yoɓirde hay hunde ka aduna ɗo e soñja, tampere hay hunde o ronka heɓude. Ɗum noon no fanɗi e julɗo, sika julɗo moƴƴo no fanɗi ka o ronkata heɓde tampere ka aduna ɗo, o heɓa e soñja ko be o heɓa jarrabuye koyno ñaama junubaji makko ɗi. Ko ɗum waɗi si Abul Atahiya imo maaki isbir li kulli musibatin wa tajallad wa alam bi anna al mar'a ghayru mukhallad. O watti ɗon man lam yusab, man lam yusab fima tara, man lam yusab fima tara, hada sabilun lasta fihi bi awhadi. Hay goto ala mo heɓali masibo, siko julɗo, julɗo ala mo tawata heɓali lukkuɗum, imma kanko on o heɓi masibo, ma ɗum siɗɗo makko heɓi masibo, ma ɗum giɗo makko heɓi masibo, ko tawata muusa e mo kanko. Hay goto o ala mo heɓali ɗum. O ɗum ko laawol ngol tawata na goto yahata e mum ko fuu reway ɗon, ala mo heɓali on ɗon soñña, siko julɗo. O wi noon wo si tawi oti nennanama ka lahira, o heɓali on soñja ittaynoɗo lorra ko heɓata kon ka aduna ɗo ɗen, lorra heɓo ka aduna ɗo ko sakkantomo lorra on lahara, wo si o nennani woti o muññanike mo, haray muradu makko nun ka lahara koye juuɗe Allah woni. Si Allah no yiɗi lettamo, simo yiɗi o yaafo, kono haray o mara aadi, koye juuɗe Allah woni. Si Allah no yiɗi letta, simo yiɗi o yaafo. O wi o hadise ɗo mo Ubadata ibn Samit filli ɗo, Imamu Hakim no yaltinimo ka Mustadrak, o wi o hadise no selli tugorde. Wo lasli hadise on noon no ari ka Bukhari e Muslim, kono ko lasli on ari ton, wona nasso on ari ton. Na ayeje ɗen tati on to Alpha Umar woni, hay men fontal ɗo kamil jangi ayeje ɗen tati ka suratul An'am. Qul ta'ala wa atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tusriku bihi shay'an. Ehino ara noon o wiwota on sirkan Allah hay e hunde, o watti ɗon moƴƴo ɗon kadi e nene e baba, ko ɗum o takkiliri. Aya ara noon ñanden kadi o wino wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, moƴƴo ɗon e nene e baba. Hay si tawi ko heeferɗo, hara nene woti e bam makko ko sana mo sujjanta, haray sariya on no waɗi wo tawi o jokkuɓe kanko e rewgol sanam on few no harmanimo jokkugol ɓe rewgol sanam, kono ɗiggangol ɓe golle hoyi aduna, yanganoɓe, kurkanoɓe, ɗoftoɓe ko yowdiri e piiji aduna hara jogodira e dewal, hay ɗum ko farli ɗum wuuti itti noon e sikke siko julɓe, siko julɓe haray haala ka yitako ɗon.
ko ɗiɗo ɗiɗi Allah takkidiri e qur'ana nam wa bil walidayni ihsana nam ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقكم وإياهم o wi wota on waru ɓiɓɓe moɗon ɓe ndey kulol basal hulugol basal ngal ɗon ngal arali tawtode ɓay ko wi ɗo ko hasiyata imlaqin hulugol basal ngal inna joni no warde ɓiɓɓe ɓen atto basal ngal arde ñaamuɗum ko innugol joni no limitude heɓugol ɓiɗɗo goto pete fiwota o heɓu tampere beradio e arsike makko on kanko haray yaaja yo limitu kisan o fuɗɗora ɗon ma ɗum o wara ɗum ɗon fof no wawa heɓade yimɓe ɓen andi Allah no andi yimɓe ɓen wota na ɓe annduɗa ɓen tum ko yimɓe ɓen en général Allah subhanahu wa taala haɗi ɗo o wi ɗo noon hasata imlaqin ka hulugol basal ngal ngal aralita o hulu aya go aro yeeso ton o inni wala taqtulu awladakum min imlaqin andi ɗon ngal naati ɗo ko an faljine awa gasi tawi bo oɗo aya ko oɗo inni wala taqtulu awladakum min imlaqin wota on war ɓiɓɓe moɗon ɓen sabu basal ɗon ngal ari aya gono aroy inni haseta imlaqin hulgol basal ngal arari taw naam nahanu nahanu narzuquhum taw kako narzuqukum nahanu andi ɗo ɓay basal ngal ari o wi'i nahanu narzuqukum min arsikay on onon taw wa iyahum e maɓɓe aya ɗiɗaɓon noon ka wi ɗon hasiyata imlaqin ɗon ko wi nahanu narzuquhum wa iyakum min arsikayɓe min arsika on onon kadi andi to o attori ɓiɓɓe ɓen ɗo o attori mawɓe ɓen ɗum ɗon fof ɗa hari ngal ari ɗangal natali tan na ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن wota on ɓatto kala ko wiyete zina e ko nandi e mum e boneji e kala façon bone mo tawata oti yawta e keerol yaha e ko harmi kon accita ko dagi kon na ko feeñi o mu e mum e ko wirni kon fof ko woni ka kene e ko woni nder fof mum Allah wi wota on ɓatto ɗum na ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق o watti ɗon kadi wargo ngon o inni o tan waru wonki ki Allah harmini si wona hara koye hoore gonga ki wona warede ko ɗum woni hara ko waru ki wonki ki wartede ma waɗu ki hidde ko tawata ko ki wartorte saabu muɗum ma hara ko yaltuki e diina fiirenugol diina kan ma hara ko hidde ko wiyete tasir yaggingol ko ɗum woni illa bil haqqi on hara koye hoore gonga ki wara ina e hoore tooñ na ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون tattaqun la'allakum tattaqun ka ko tattaquna oɗo windi tattaqun na tattiji ɗen no toon ne ha joni maruɗen ɗon toon tam par ce que na ɗum en neɓay ɗo joni aya jeɗen no ka suratul an'ami nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maki o ƴettani aadi fi kala teddinɗo ko woni ɗeɗo kon o haɗiti ko haɗa kon o golli ko yamira kon Allah subhanahu wa ta'ala jonnay mo baraji mawɗi mo ara fawñade goɗɗum e ko haɗa ɗo Allah ittani mo ka aduna ga wano hidde oti hiddama haray ɗum ɗo woni kafara makko si tawi hunde rewale e makko Allah surrimo o memalimo hunde haray himo e juuɗe Allah ka lahara si Allah on yiɗi o yaafomo simo yiɗi kadi o lettamo ɗum ko ɗeyayeje ɗo ɗen tati ila ka o wi qul ta'ala wa atlu ma harrama rabbukum alaykum wallitiɗo deftere nden o ƴetti aya seedejo ko yowdiri kon e dambugal ngal o woni yewtude fimum ngal fi dewal ngal ko lutti kon o inni tun ala ayati ha ka ayaji ɗen hatti ton na yiltitoɗen e sarhu o
kama al-ijmali wonɗen ne o wi ya'murullahu nabiyahu an yaqula li haula'i al-mushrikin alladhina abadu ghayra Allah wa harramu ma razaqahumullah wa qatalu awladahum taqarruban lil asnam. Allah to ɗon no yamiri annabajo makko on yo yeeto ɓeeɗo sirkamɓe Allah rewɓe kona Allah ɓe harmini ko Allah arsikiɓe kon ɓe wari ɓiɓɓe maɓɓe ɓen fii ɓattorgol sanamuji ɗin ɓe wari hay ɓiɓɓe maɓɓe ɓen fii hirsangol sanamuji ɗin woɓe waɗiri faalu dhalika bi araihim ɓe waɗiri ɗum ɗon e pehe maɓɓe kamɓe tum wa taswili seytani lahum e ko seytane on cuɗani ɓe kon wo yeeto ɓeeyo nulaaɗo halummu a qussu alaykum are mi qissano on ma harrama khaliqukum wa malikukum ko harmini ɗum taguɗo on on jeyi on tahariman haqqan harminande gomɗunde la taharusan wa zanna wona fefindagol e jikkugol tum bal bi wahayi min ko yahawi immorde e Allah wa amrin min indi e yamirore immorde e Allah wa dhalika fima wassakum bihi fi hadhihi alwasaya al asri ɗum ɗon koye ko wasiyi on kon e ɗi wasuyeji ɗo sappo yani ko wasuyeji sappo woni e nder o aya ɗo allati hiya awwala arano on e ɗin wasuyeji wassakum alla tusriku bihi say'a o wasiyike on wota on sirkan mo hay hunde wa hadha nahyun ani shirki umuma ɗum ɗo ko nde haɗore gay sirku on fof fa tasmala kulla musrikin bihi ɗum ɗon no mofti kala sirkanɗo mo min anwa'il ma'budati e noneji reweti ɗin min dunillahi tana Allah wa kulla musrikin e kala sirkuɗo e fihi min anwa'il ibada sirkanɗo Allah e noneji dewe ɗen saniyan ɗiɗi on eɗin haɗaɗi wassakum an tusinu bil walidayni ihsana o wasike on yo moƴƴo e jinnaɓe moɗon ɓe moƴƴade bi birrihima sabu ɗiggal ngol ɓe wa hifdihima e reenugol ɓe dankoɓe tambitoɓe wa siyanatihima e reenugol ɓe hifse on e siyana on no ɓattodiri fof ko reenugol reena teddungal maɓɓe ngal reena haajuji maɓɓe ɗin reena faaleji maɓɓe ɗin siyana on kadi ko reenugol ɓalli maɓɓe ɗin ila e ko laɓɓingol ɓe ko nandi e muɗum fof wa ta'atihima e ɗoftagol ɓe fi gayri ma'asiyatillah e tana yeddugol Allah ko ya ɗoftoɓe e piiji ɗin fof si wona e yeddugol Allah ngol wa tarki taraffuyi alayhima e accugol townitagol e hoore mawɓe muɗum ɓen ka fewndiɗa o ka fewndiɗa ko marɗa gandalu ko marɗa laamu ko marɗa ngalu ko marɗa teddungalu ko marɗa piiji ɗin fof ko heɓuɗa o wota townitano mawɓe maɗa ɓen ɓen ɗon kan dagata ko ka townitanɗa jama on fof kono ka townitanɗa ɓen ɗon kan ɗum ɗon no tentina ko ɗum woni wa adamu taraffuyi alayhima e angal townitana golle salisan tati on wa wassakum alla taqtulu awladakum o wasiki on wotan warɓiɓɓe monɓe minim laaƴen sabu basal ay la ta'idu banatikum wota on ubbu ɓiɓɓe moɗon rewɓe ɓen wala taqtulu abna'akum wotan warɓiɓɓe mon worɓe ɓen khashiyatal faqri ka kulol basal fa inni raziqukum wa raziquhum komi arsikowo on komi arsikayɗo ɓe falastum tarzuqunahum on wonali ko non arsikata ɓe bal wala tarzuquna anfusakum wona hay hoore moɗon wonɗon arsikude on arsikata ɓiɓɓe mon ɓen on arsikata hoore moɗon ko ɗum waɗi si Allah okkori goɗɗo ɓiɓɓe ko ɓe ɗuuɗi wo o okkoraymo kadi ko ɓe ñaama o andata hay ka iwat o andata ko waɗi ɓe innayi mawɓe ɓen wiya hina ko suta kon wuura ɗum ko gonga pelletna ko suta kon wuura ko Allah woni addude ko wuura ko ay goɗɗo ɗo yoɓeteɗo 300 000 francs par mois hara ko ɗum o yoɓete ma si ɗuuɗi ha 400 000 500 000 no woodi wona ɓe yoɓede ɗum Allah nandi no woodi kono hara ko ɗum ɗon ɓe wuuri Allah nandi aray Allah no addani ɓe ɗum façon goo no ɓe wuuriri ko faɗɗi wo kono hara nayi hoore ɗum ɗon tum ɓe yowi hina ko suta ko wuura Allah on kañum o arti kay ɓiɓɓe ɓen o arti ka joom ɓiɓɓe ɓen rabi an nayi on wa wassakum alla taqrabul fawahish
o wasi iki on wata on ɓatto boneji si fahisal wellitama ka alqur'ana haray ko ɓe faandi ko zina ma dahara minha ko feeñi kon e mum wa ma batana e ko wirni kon ay alma nafsa allati harrama allahu qatlaha o wasiiki on kadi wota on waru wonkiki allah harmini wargol wayya nafsu mu'mina ko ɗum woni wonki gomɗinki wal mu'ahada e wonki aadodaaki harana gomɗinki ko wiyete mu'ahada ko zimma dunkoɓe ɓen ko ɓe woni ɓen zimma dunkeɓe ko heeferɓe wuuruɓe e leydi julɓe ɓen hara ɓe ala haɓude julɓe ɓen harayno harmi haɓugol yani keefeero wuuruɗo e leydi julɗo kono himo jokki diina makko jokki golle makko jokki haaju makko o ala tampinde julɓe ɓen o ala warde ɓe wala haɓude ɓe haray daganta ko julɗo ka o jaggita e maɓɓe ɗum wiyete mu'ahada nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam no kambani haɓuɗo ɓen ni man qatala mu'ahadan mo haɓi zimma dunkejo aadodaɗo wuuri dugol e julɓe ɓen ka leydi maɓɓe mo waɗi ɗum ɗon haray Allah subhanahu wa ta'ala harminanimo aljanna on koye ɗum waɗi haray o firti aadi cenɗe ɗen fuu o wari wonkiki Allah harminike nam ko ɗum waɗi o wi ɗo an nafsul mu'mina wonki gomɗinki wal mu'ahada e wonki aadodaki ko ɗum woni keefeero wuuruɗo e leydi julɓe zimma dunkeɓe hara ɓe wondiri e maɓɓe ɗon e sari'a ɓe wondiri no sari'a on wiiri noon haray ɓen ɗon wiyete zimma dunkoɓe illa bil haqqi si wona wondude e gonga hara wona ɗo yottede fi no wari ma ɗum waɗɗo ko wari re alladi yubihu katlaha konko eno dagina wargol wonki kin min isasin woni ko jottigu aw zinan ba'da ihsan ma hara ko zina ɓaawo sangagol aw ridda ba'da islam ma ɗum yartodingol ɓaawo silmugol Allah on no waɗi jottigu ngum fiirenugol piɗɗali ɗin o waɗi kañum kadi e hidde zina fiirenugol dambeji ɗi dambe yimɓe ɓen ko o zina woni bonnude dambe yimɓe ɓen ni ko zina on woni wadde yimɓe ɓen fattu bonna dambeji maɓɓe ɗin kala leydi ka fattu ɗuuɗi dambeji ɗin boni ndin leydi ɗon famodiral ɗuuɗata e mayri ko waɗi barki heɓatako ɗon kala ka fattu ɗuuɗi barki heɓatako koye no waɗi ko geddi wona waɗede joni noon fiirenugol dambeji yimɓe ɓen Allah subhanahu wa ta'ala waɗi hidde e o zina fiirenugol dambe ɗen koa noon kadi o reeni diina kan fii yarto dingol ngol fiirenugol diina kan ɗum ɗon kadi haray ƴiƴan jommum tagi saadi san jeego on o wassakum Allah taqrabu maalal yatim wasiken wotan ɓatto jawdi al yatima ko wiyete al yatima wattiflu llazi mata abuhu ko boobo hum ɗum ben muɗum maayi fanni o hellifaka ko al yatima ila ka o hellifa hara o wiwongol al yatima nde kadi boobo hum ɗum ben mum maayi ha kon heɓa duuɓi 17 haray ko on wiyete al yatima so feƴƴi ɗon haray hande kan nawa al yatima illa billati hiya ahsan si wona ɓadal ɓurgal moƴƴude ko ɗum woni min tasrifihi bima yahfazu ferɗitagol e jawdi makko ndin e koyeno renandi wayu nammihi ɓantandi ɓeydandi hatta tadfa'uhu ilayhi ha jonni toon alyatimaji on jawdi ndin hina yablugu asudda tuma o yotti sagatalaku makko ko wiyete sinnul asuddi ko duuɓi sagatalaku ila duuɓi 30 ha duuɓi 40 ko ɗum wiyete sinnul asuddi duuɓi sagatalaku si yoti heɓi ɗum ɗon o jonnite jawdi makko ni ay a rusdu duuɓi peewal wa zawala safahi e iwgol ɗayre nden ma al buluhi e hoore kellel ɗiye on harande kadi o wi ko on kon ɗayre saabi an jeeɗɗi on o wi wa awful kayla wal misana bil qist humne ɓetu e peesanɗe ɗen e hoore nunɗal la nukallifu nafsan illa wus'aha o lombi ɗum ɗo ton men fawa wonki wosi wona ko ki gaynata kon ay aqimul adla fil akhdi wal ita ñimne nunɗal ka ƴettugol e ka jonnugol hasaba istita'atikum embere kattanɗe mon ɗen saminan jeenayi on e ɗi wasuyeji wa idha qultum fa adilu so on wowli nunɗe walaw kana dha qurba hay si tawi woni koye hoore joom ɓadodiral wonɗon seedade koye on wowlu e hoore nunɗal hayso koye hoore baba ma ɓiɗɗo ma nene goto ma giɗɗo maɗa
siɗa seedade ko ya seedo nun ɗal waɗi ko hakkunde ma e Allah on wonɗa seedade amara bil adli fil qawli Allah on yamiri nunɗugol e konngol alal qaribi wal ba'idi e hoore ɓattiɗo e woɗɗuɗo badal amri bil adli ɓaawo yamirde nunɗal fil fiili ka golle ka konngol ko yon nunɗu ka kuugal ko yon nunɗu taasi an jeena on o wi wa bi ahdillahi aadi Allah ndin awfu ay wasiyatuhu llati wassakum biha o wasiya mo Allah wasiyi on hunnemo ay in qaadu lidhalika ɗo waɗane humnugol wasiye Allah on bi an tuti'u fima amara bihi wa naha anhu nde ɗoftuɗon moy ko yamiri kon waɗon ko haɗi kon accon wa ta'malu bi kitabihi wa sunnati nabiyyi golliron deftere makko nden e sunna nelaɗo makko on asiran sappo eɗi wasiyeji ɗo wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu o inni awa hino ko laawol an golni ngol ɗo ko feewugol ngol tawata no tumbiti ko ballangal timmugal jokke ngol ye wala tattabi'u subula wota on jokku koye juroy fatafarraga bikum an sabili koye senda on e laawol Allah ngol ko laawol an ngol ni ngol Allah desinanin min ngol yomi rew e muɗum jokke ngol ɗo on yaha ha hewto on ka yeheteɗon wota on yaw ha e laawol acci ton ngol jokkon juroy koye tawata hewtinoyta on ka yaw ton ɗon ay alladi awsaytukum bihi fi hataini l ayatain ko komi wasiyi on e ɗe ayeje min tarkil manhiyati e accugol haɗaɗi wa azamuha shirk ko ɓuri mawde ɗin haɗaɗi ko sirku wa fiilil wajibat e gollugol waɗɗiɗi ɗin wa azamuha tawhid ko ɓuri mawnude e ɗin ɗon waɗɗiɗi ko tawhidi wotinɗingol Allah huwa siratu mustaqim ko ɗum ɗo woni laawol fewgol ngol fattabi'uhu jokkengol laawol wala tattabi'u subula wata on jokku laawoy juroy albida o wassugo haatu bid'aji e jiɓi liɓiiji wata on jokku bid'aji ɗin tertoɗon laawol sunnangol fatafarraga bikum an sabili ay tamilu watu sattitu bikum oñina on senda on lancita on an dinihi kay diina makko kan bid'aji ɗin pottinay goɗɗo laawol sunnangol pottinamo laawol peewal ngol haa o accita diina makko laaɓo ka kan o jokka penande hande kadi munasabatul ayati lil babi ko yuɓɓodirgol ayaje ɗen e ngal dambugal ɗo anna Allah subhanahu wa ta'ala zakara fiha jumalan min al muharramat Allah jantike nder ɗe ayaje ɗo jumlaji buy e nder harminaɗi ibtadaha binnahi ani shirki o fuɗɗoriɗi haɗugol shirku wa nahyu anhu yastadi il amra bit tawhidi haɗede shirku on no holli wonde tawhidi ndin no yamira ka sirku haɗa o haray tawhidi yamirama ɗo bil iktida sabu ñen honno wiyete hollugol no ɗum ɗon ayeji ɗen holliri noon ko ɗum ɗon holla fa dalla dhalika ala anna tawhida awjabul wajibat ɗe ayeji ɗo tindini wonde ko tawhidi on ɓuri waɗɗade e waɗɗi ɗi fof wa anna sirka azamul muharramati ko sirku on ɓuri mawnude e harminaɗi ɗi fof ma yustafar min al ayat o wi ala noon ɗum anna sirka azamul muharramat wa anna tawhida awjabul wajibat sirku on ɓuri mawnude e harminaɗi ɗin ko tawhidi on ɓuri waɗɗade e waɗɗiɗi ɗiɗi on idamu haqqil walidain ayeji ɗen no holli mawnugol haqqe nene e baaba jibinɓe wooti ɓe salisan tati on tahrimu katbi nafsi bi gayri haq ko harminede wargol wonki e ɓaawo goonga la siyama ida kana al maktub min zawil qurba temtini noon si tawi wala ɗon ko jeyaɗo e jomiraɓe ɓadodiral ɗon haray woni wargo e taƴo en ɗam ɗi fuu ɗi hawtiti rabi an nayi on tahrimu akli malil yatim ko harminede ñamugol jawdi al yatima wa masruhiyatul amali ala islahi e sar'inede gollugol e moƴƴingol jawdi al yatima on dankodi dan ɓippandi ha jom muɗum hellife e jonni tam khamisan joyi on wujubul adli fil aqwali wal af'al ko waɗɗade nunɗugol ka konguɗi e ka kuuɗe alal qaribi wal ba'idi e hoore ɓattiɗo e woɗɗuɗo fuu sadisan jeego on wujubul wafa'i bil ahadi ko waɗɗade hunnugol aadi ko ɗum ɗe ayeje ɗo holli e nafaji wonɗi nder ton saabi an jeeɗɗi on e ɗi nafaji wujubu ittiba'i dinil islami wa tarki ma ada ko waɗɗagol jokkugol dinal islam e accugol kala ko wona dinal islam saminan anna tahlila wa tahrima haqqun lillah harmin gongol e dagin gongol ɗum ɗo fof ko hakke Allah ko kanko harminta ko kanko daginta
ruwasi nulaɗo ɓay ayaji ɗen ari ɗo o inni ma harrama rabbukum alaykum holli wonde ko Allah woni harminde ko kanko woni daginde. Taswilu ko cuɗangol ooti sawwala lakum o cuɗani o bal wano ka suratu taha ɗa aya on ko yewtata fi Musa Samiriyu ko majjini yimɓe ɓen ko na hakaza sawwalat li nafsi wo ko ɗum ɗo cuɗaninmi hoore an ko wiyete taswiru ko wonki ma kin cuɗane bone sikka ko moƴƴere waɗa ko ɗum wiyete taswiru. Naam onon eɗon dartude ñande mi waɗa noyi on ɗo compo o ko noon ƴettata périni ko wiyete munaddidan naam ko wiyete tandide ko waña felugol kono ko felore fi bone mo woti waɗi yani ko ɗum wiyete tandide ko felugol yeddana woti ko bonni kon yani yeddanam ko waɗi kon yani ko waɗi ɗo ɗum ɗo hawrirani ko duglayagal ɗum waɗinta ɗum ɗo goɗɗo ko geddi waɗinta ɗum ɗo goɗɗo sifa ɗin fiiji ko ɗum wiyete tandide ko yewtugol goɗɗo e hoore felore sattunde fi bonnire tiɗunde nde waɗi na wa muhaddidan ko hulɓinɗo ɓe hollugol wonde mo waɗi ɗum ɗo ko ɗum ɗo mi waɗatamo ko ɗum wiyete tahdid kaminum ko kaminum ko wiyete kaminum koko soomi nder ton hara ɗum ɗon no soomi nder ton yaltita na ɗum ɗo woni nafa janngugol ngol deftere nden hara woti rewtoto hara kanka ɗo wawa nde jannude goɗɗo ɗum ɗon nafa e moƴƴa oti jannga ha gayna rewto hara o wawa jannude goɗɗo so heɓi ɗon defte seeɗaje nafa e mo moƴƴa na tansiqu bayna ajza'ihi jami'an eyo ko wiyete tansiqu ko yuɓɓidirgol yuɓɓidirgol hakkunde piiji ko wiyete tansiqu na bayna al-makhluqat al-muttahida hakkunde tagaɗi fottuɗi ɗi tawata ko façon goto noon e goto naam question aranon ko goɗɗo jombi yo e fottali mawɓe jom yo arɓe yewta ɓe moƴƴintin o yo watta ɗum ɓenni yo mawɓe sukan aru awa kamɓe ɓe yewtida e kañum ɓe sukan ɓe fof ɓe arta ɓe yewtida mawɓe sukan wono tawti suka on ɓe jottan ko yewtere fi ɗum so ɓe ƴettin joni tama tawni waklaki joni sukan o jiyo on sina ɓe mofnira ɓe yewta aray ko honno ɓe warrata ɗum hallu on no ari ka deftere Allah waleykum salam naam eywa naam joni hallu on ka alqur'ana Allah subhanahu wa ta'ala no daali wa in khiftum sikaka baynihima fab'asu hakaman min ahli wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu baynahuma kala ka hawre waɗi ka ɓeyngure hakkunde resondirɓe Allah on no holli ko honno warreten ko yon immin ñaawowo nunɗuɗo mo tawata ko iwruɗo ka ɓeygure gorko on e ñaawowo nunɗuɗo iwruɗo ka ɓeygure debbo ɓeeɗo tummodira yewta hakkunde maɓɓe jonni tan faljuɗon faljere makko nden siko hakkeji o lundino o timminaɗi si tawi ko bonnere kadi son bonnere jikko o mari ɓe wurtanamo ɓe ñaawa hakkunde maɓɓe si tawi tun ko fiyo moƴƴuɓe faala Allah hawlinayi ɓe no moƴƴira si tawi noon an a inni ko Allah on waɗi hallu kon a wakkilaki haray a woni lundiɗo taw deftere Allah nde ko mo fotte taw moƴƴine si tawi noon ɓe ronkuno moƴƴira fewtay joni seytane yollike be ngal bona haray ko gorko on acci si debbo on añi
ma o huli ma hakkeji makko yeebike ma ɗum o ndaari o tawi koko mo mari toon sabuuji buy ko tawata wona e sabu firtugol dewgal ngal ko gorko on accitu ko ɗum ɗo woni solution laaɓuɗon puy yo accitu so wi'i noon o jañiri accitugol ngol kadi ɓay ko Allah jonni mo doole accitugol yani ko gorko Allah jonni doole fi accitugol ngol debbo accitata debbo ko añi gorko o ko inata o tortike hoore makko gorko on accitu mo kono o wata wiide mi seerima an gorko o wawata ko gorko on wiyata seeri debbo ngol konngol non ngol Allah okki mo ɗon so jañiringol kadi e hoore himo tooñi o jañiringol o sali o haɓɓitike o laaga e debbo on o haɓɓitike o yanga e debbo on o tooñamo o lettamo fii tun yiwgol acciti on o wakkilaaki haray saria on no jonniti hoore makko jaray saria on no jonniti debbo on tortagol hoore makko si gorko on saliki jonnitude ɓe waɗa hulu hakkunde maɓɓe ɓoori kugon haray celgal ngal ko ka debbo on iwri ko forcé kadi wona seeri reede gorko on yiɗi añi ɗon haray ceeri ko mum belaato koɗum Allah daali wa in khiftum alla yuqima hududallah fala junaha alayhima fima iftadat bi ko debbo on ƴettu tenge ko gorko on tengirnomo ko sottitora ɗum ɗon o jonnita gorko on o ɓooromo ɓe waynodira hara cergal ngal woni taƴirama hella ka debbo dagata ko ka o ƴama cergal e juuɗe moodi makko sina hara ko sabu ɓay noon si tawi sabu on darike gorko on ala hunnande mo hakkeji makko ɗin koyo torto hoore makko si tawi woni ɗen o tortike mo o jaɓaali haray joni saria on jonnita e debbo on kañum kadi doole ɗen fiino o ɓoorora oɗo gorko bonɗo jikku wonɗo lettude o debbo yangamo tampinamo laagamo kañum kadi salo jogaade salo accitude goɗɗo jogo Allah no wonani on ɗon luuɗo wi bambal ngol mo gonsengo ɗon no sottitora o ƴetta e tenge makko ɗen ɓayara e justice l'islam ala e leydi o ɗaɓɓa wawa ɓe lontade justice on wona liigu on no wawno lontade ma ligue communal on ma mawɓe juulirde nden tumbodire ɗon ɓe hiwrito gorko on tenge makko on debbo on ɓooro karama koɓe gono inni wosi debbo on ɓoorori on holu haray woni ko firtugol dewgal ngal ko edda goto o eddinoto mi mana so woni lewru woturu haray goɗɗo no wawamo jongude karama koɓe goo noon no inni hulɗu on kadi ko cergal kontete woko be o eddino lebbi tati no woodi kontuɓe hulɗu on talak ɗon o eddinoto no woodi kontuɓe hulɗu on fasah ɗon ɗen haray ko hayda wahida ɓe fiilordu woturu ɗum ko lewru woturu nam deuxiéme question goɗɗo jonnama maaki e teɗo ɓennimo en jonima ɗum ɗo yeeyu ngu sappo o wi masala wona wat jonnede tumbere leydi yo yeeyu ɓenni on tigi yeeyu tumbere leydi ɗen 10 millions ndaaru ko tawɗa ko heɓuɗa hoore ɗo wo awa bagani ɓenni no yalli est ce que ɗum noon no dagi ajam faaki yeeyu ɗon ajam faaki soodu ɗon koye hoore welondiral ko gollondiral dagingal mi jonnima nde deftere mi jonnirima nde 50 000 nani ɗum ɗo ko 50 000 woni ko min mi faala kon nder ton joni an kadi ɗaɓɓu yeru ko heɓuɗa ɗon wu haray no daganima sa fenaali wattuɗa ɗon a jam faaki wattuɗa ɗon a koksaali jommum wattuɗa ɗon a ɗaɓɓaali ko sasangora cenɗe buy no dewtira ɗon heɓa goɗɗum sa heɓi ɗo 10 000 a yeyti 10 000 on no daganima quoi noon kañum kadi leydi goɗɗo innima mi jonnima o parcelle ɗo mi jonnirima mo 100 millions yeeytu mi hokkima dunga yeeya yeeyu joni noon ko fawi e hoore 100 millions o wo ɗum ɗon ko anji sa noddi goɗɗo ayni miɗo yeeyude ɗum ɗo mi haltina goɗɗo haltinimi yo mi yeeyam o innima ko jelu ayni a ko 110 millions mi yeeyata on yewti on termi ha on fotti e hoore welodiral a fenanalimo nder ton ko ɗon woni nambare julako mum ka fenani innugol goɗɗo ari yoɓino ɗen 150 millions o goɗɗo yoɓuno ɗo ñande 150 millions o parcelle moggo ɗo kadi ko ɗum yeeya si waɗin alhaaliji haray a yolli toon fenande ko nden fenande harmi amma sa wolanmo gonga ko heɓuɗa ɗon wo ko anndi
son haldu kadi ko wiyete kon onno démarchel yagal ngal haldo moodi yeeyana nde tumbere leydi yeeyana kala ko heɓi nder ton iɗa mari 5% nder ton on haldi ɗum kadi ha on fotti no daganima on 5%. ko ɗum wiyete samsara ko haala arab haala fiqhu kanko ɗum wiyete samsara. Samsara on ko jonnugol goɗɗo yo yeeyu haldon ko yoɓatamo fi yangi makko kin e ko jindi kon fi mum kan kadi o tampi siko 5% halduɗon siko 1% siko 10% kala ko halduɗon fotti ɗon ton son haldi harayno daganimo ɗum wiyete samsara. arabuɓe no lugal fiqhiya on no wiyete ɗum samsara kono arabuɓe ɓen ko haala maɓɓe joni ko dallal ɓe innata ujunatu dallal amma inde mum nden ko samsara no dagi na jangol fiili ɗo yoɓe fiili ɗo lannan ɓurano ka téléphone ɗum woni won hayo men ɓurano tawi dagi taw jogo téléphone o e jangara ɓurano ka téléphone. debbo fiiliɗo haray no daganimo ka o janga goɗɗum e alqur'ana on si tawi mo hunji rewtagol ka miijo makko so falji imo wawi landade goɗɗo faljitamo ma goɗɗo fontanamo kamilu on o faljito ma ɗum si haji makko yani e ko jangete nder ton wawi jangude koni o memata kamilu on daganta ko memugol kamilu on fu jangugol noon no daganomo si kay kamilu on kadi no enregistraka nder téléphone on kontataki kamilu haray sa ñoƴƴi ɗon bouton on yaltini aya mo faalaɗa on ara innatake ko kamilu joguiɗa téléphone on na kamilu ko waɗa nder ton kon waɗa kono na kamilu woni ko téléphone ko waɗi ko ordinateur ko tuma haji ma yani mo yaltina yerɗum ɗon ɗum ɗon e kamilu on na gluuto ɗum waɗi no dagi ka ƴetta o téléphone ɗo ɗanninamo hara qur'ana no ara yettira toon naata ka hulgo ella o ala nam naktafi be no heɓo baraji ɗin no heɓo inaka ko kamil jangata